Hari ini aku ingin berbagi sedikit tentang konsep flow yang sering kubaca di psikologi positif. Flow adalah keadaan ketika kita benar-benar tenggelam dalam aktivitas yang kita lakukan sampai lupa waktu. Katanya, ini penting untuk menjaga kesehatan mental. Pagi tadi aku punya tugas presentasi yang lumayan menantang. Awalnya berat, tapi ketika aku mulai memecah tugas jadi langkah-langkah kecil, aku justru menikmati prosesnya. Rasanya fokus banget, dan aku pikir ini yang disebut flow. Ternyata flow itu gak cuma soal belajar loh. Ketika aku bercandaria bersama teman, aku juga merasakan itu. Dan aku lupa soal tugas, soal jadwal kuliah. Aku hanya fokus pada pembicaraan bersama temanku, dan itu seru banget. Di akhir hari, aku sadar saat aku fokus pada apa yang kulakukan tanpa distraksi, aku merasa lebih bahagia. Stres juga terasa lebih ringan. Ternyata, flow bisa jadi cara sederhana untuk menjaga kesehatan mentalku di tengah kesibukan kampus. Yuk cari flowmu hari ini. Karena setiap momen berharga ketika kita benar-benar hadir di dalamnya.